Tension flared in Tripura's capital on Friday as hundreds of activists from the Youth Tipra Federation, the youth wing of the Tipra Motha Party, hit the streets to protest against a series of provocative anti-India statements made by student leaders in Bangladesh. Bangladeshi hushiyar! Hushiyar, hushiyar! Bangladeshi hushiyar! Hushiyar, hushiyar! Mohammad Yunus hai hai! Hai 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 hai! Mohammad Yunus hushiyar! Hushiyar, hushiyar! Mohammad Yunus hushiyar! Hushiyar, hushiyar! Mohammad Yunus notice no swbainani bondo khlai ma khlainai? Ma khlainai, ma khlainai! Hai khe choba cholinai! Cholinai, cholinai! Choba kotor cholinai! Cholinai, cholinai! Choba kotor cholinai! Cholinai, cholinai! Mohammad Yunus hai hai! Hai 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 hai! Mohammad Yunus hushiyar! Hushiyar, hushiyar! The protesters gathered near the Circuit House area and marched towards the Bangladesh Assistant High Commission office in Agartala, demanding an end to expansionist rhetoric and communal incitement from the neighboring nation Bangladesh. The protest was sparked by recent developments in Bangladesh following the installations of the interim government. YTF leadership highlighted several grievances: reports of unruly mobs targeting the Indian High Commission in Bangladesh, leading to the temporary suspension of visa services. YTF leaderships specifically condemned statements made by Bangladeshi student leaders and political figures, including NCP leader Hasnat, who allegedly threatened to seize the northeastern states of India to form a greater Bangladesh. Thangnai 2-3 dino kaisa video kaisa khubui viral wngmani bisingtwi National Citizen Party je bongni leader Hasnat Abdullah ni bisingtwi borok kaisa saka je North East no borok kaisa nawi borok kaisa Bangladesh taisa rajyo swnamnani borok tabuk imang nukjak hai se. Tini o imang no no chwng tini bongno chwng sannaio je chini kwbangma o rajyo o tongnai, chini kwbangma chini o state o tongnai, jara jara sak sakno Indian hinwi gosinai, sak sak nagorik party no torjak bai nijini dopha, nijini ha kwmai tongmani, nijini o protection o chwng tini fight khainani bagwi chwng tini oro YTF ni bisingtwi chwng tini oro choba kaisa khai tongo hai se. Tumungno borok uansugo je borok Bangladesh North East no nawi swnamnani hwnkha hwnkhe Bangladesh bahai khe create wngkha, Indian Army ni force ni bisingtwi 13 dino kaisa Bangladesh creation mani chwng abo chwng phunukha hai se. Abo tomung taisa tong hwnkha hwnkhe Indian government ang sanani muchungo chwngno access rwdi hai se. India chwngno access rwkha hwnkhe chwng phunuknai bahai khe chwng bongno taisa phirogwi nai man abo chwng dai tong hai se. Norok nukha na chini thangnai Bilonia o bahaino chwng aphuru jephuru borok embankment swnam phuru chwng bongni border o thangnani bagwi chwng aphuru chwng prostut mankha. Aphuru bo tongmano Government of India chwngno 1 ghonta ni bagwi tongmano access rwkha hwnkhe embankment swbaiwi chwng tini pura abo chokhagwi rwkha hai se. Chwng khe aswk kiri tongwi laiya. As a responsible citizen of India, as a responsible citizen of state, chwng omo chini daityo hai se. Bangladesh, India bai more than 4000 kilometer, more than 4000 kilometer surrounded hai se. Kintu chwng tini chini border no rokha khainai sabo? Central government. Central government should give us the access. Borok chwngno access rwdi hai se. Chwng phunuknai borok khaimya khe chwng tongo hai se. O baroni nagorik hisabai. Protesters reminded the current Bangladeshi leadership of India's pivotal role in the 1971 Liberation War, accusing the current student leaders of being shameless in their disregard for that history. Speaking at the rally, YTF leaders characterized these threats as a political game played by the Mohammad Yunus-led interim government to distract from internal issues ahead of election. Circuit House ni Agartala o kuthum laijak. Ekta no karon, thanai koyek din swkang norok nugwi mankha na. Media rok ni twi viral wngwi tongo tamo? Bangladesh ni khoroksa chikonsa neta chirikhogwi domki rwui India no sao, North East no swbai sibnani kok. मैं उस सूता लीडर को याद दिलाना चाहता हूं, जो इंडिया, आपका बांग्लादेश, आपका देश को जन्म दिया, आज उस बेटा इंडिया को उकसा रहा है, इंडिया को प्रवोक कर रहा है। इतना उकसाओ मत, इतना हिम्मत करके बात मत कीजिए, नहीं तो इंडिया के पास दम है, इंडिया के पास साहस है, फिर से आपका बांग्लादेश को दो टुकड़ा में हम लोग बांट देंगे। आपको फिर से हम लोग फिर से Bangladesh no swbaiwi chini India ni aswk phan tongo, chwng taisa haino hai swbaiwi Bangladesh no tukra khlaiwi Greater Tipraland ni part no chwng chukto khlainani. Je Bangladesh India ni shokti bai, India ni phan bai, India army ni sahos bai tini Bangladesh no jonom rwkha, Bangladesh no achai rwkha. Sei Bangladesh tini, a Bangladesh ni bwsarok, aswk jora twi sahos khlai tongo je buphano domki rwnani, buphano kutuknani, buphano swbainani kok sai tongo. Kintu India ni yago, India ni armed force, India ni Indian Air Force, nini India ni Navy rok, je India ni defense rok, tai India ni jotto nagorik rok ni sago sahos tongo Bangladesh no swbai simnani hai se. 1971 no borok muitu khlaina nango hai se. Bangladesh rok jebabe Pakistan o borok East Pakistan ni part wng tongphuru, jebabe ottachar khlaijakha, jebabe discrimination khlaijakha, jebabe borokni bororok ottachar khaiwi hajar hajar lokho lokho Bangladeshi rok bwtharjakha hai se. Phole India ni thani sei time ni Pradhan Mantri Indira Gandhi ni thani borok mwktwi sokorwi kap phaimani pore Indira Gandhi sei time ni Chief Army totha Sam Manekshaw no Bangladesh o horwi prai 2.5 lakh ni sai phano force chini defense ni jotto chini soinyo rok thangwi Bangladesh no tini kaisa kwtal desh borok no chwng mwthang rwui kwtal desh rwkha hai se. Tini sei Bangladesh haino hai borok pogwi thango. Tini chwng Greater Tipraland ni kok sao. Bisi din nanglak je Cox's Bazar, Chittagong Hill Tracts tai Kumila borokni yakni kaknani nai tongo. Mohammad Yunus no chwng tini Circuit House no basa thwtwi husiar khlai sanani muchungo. Mohammad Yunus, nini limit o tongdi hai se. Mohammad Yunus, nini limit o kok sadi. Jodi bisi kok sakang kai India government ni thani shokti tongo. Bangladesh no dui tukra khai haino hai Greater Tipraland swnamnani hai se. Bwskangni salo Greater Tipraland haino hai wng phinai hai se. Tini chwng North East no swbainani bagwi sai tongo chicken neck hwnwi. Bangladesh rokno haino hai chwng tini sanani muchungo. Bisi din tongla norok haino hai 1971 ni hai chini 2025 ni pore Bangladesh no chwng swbai rwnai hai se. Tai bisi bara kok salia chini youth rok, YTF rok, chwng always no chini Tiprasani bagwi, chini hani bagwi, India ni bagwi bwskango chwng bachanai hai se. বন্ধুগণ, আপনারা নিশ্চয়ই জানেন, এই বছরের মধ্যে আমরা বছরের প্রথম দিকে আমরা যখন দেখেছি ওই বাংলাদেশের মধ্যে, এই বাংলাদেশের মধ্যে যারা আমাদের যারা তিপ্রাসারা আছেন বা ইন্ডিজিনাসরা আছেন বা যারা হিন্দুরা আছেন, তাদের উপর যখন আক্রমণ করা হয়, তখন আমরা মহারাজার নেতৃত্বে সাব্রুমে গিয়ে আমরা হাজার হাজার মানুষ আমরা প্রতিবাদ করে এসেছিলাম। আমরা জানি 1971 সালে এই রাজ্যের মানুষ সবাই জানে, ভারতবর্ষের মানুষ সবাই জানে, বাংলাদেশ তারাও জানে, তারা কিভাবে হিন্দু হোক, মুসলিম হোক, কিভাবে পালিয়ে এসে ত্রিপুরাতে আশ্রয় নিয়েছিল। তাদেরকে আমরা খাওয়া দাওয়ার ব্যবস্থা করেছিল, জায়গা দিয়েছিল। এবং শুধু তাই নয়, সেদিনের সরকার, সেদিনের ভারত সরকার তার সর্বশক্তি সমস্ত কিছু ত্যাগ করে হাজার হাজার আমাদের ভারতের সৈনিকদের রক্তের বলিদান দিয়ে আমরা এই পাকিস্তান থেকে বাংলাদেশকে সেদিন আমরা রক্ষা করে নতুন একটা দেশ গঠন করেছিলাম। ভুলে যেও না, এত তাড়াতাড়ি ভুললে চলবে না। যে পাকিস্তান বাংলাদেশকে শেষ, মানে সর্বনাশ করতে চেয়েছিল সেদিন, যে পাকিস্তান ইন্ডিয়াকে সর্বনাশ করার জন্য একটা চক্রান্ত করেছিল, পারবে তো? আমরা বারবার দেখেছি পাকিস্তান কি করেছে সেই কাশ্মীরে, আমরা দেখেছি তাদের সেই চক্রান্ত। আজকে ভিখারি মোহাম্মদ ইউসুফ ইউনুস আজকে ভিখারির মতো পৃথিবীর কোনায় কোনায় ঘুরছে, আমাকে সাহায্য দাও, আমাকে খাদ্য দাও, আমাকে খাদ্য দাও। এখন আর তাদের কাছে আর কিচ্ছু নেই, শুধু কি নর্থ ইস্টকে তারা ছিনিয়ে নিয়ে যাবে, পারবে? নর্থ ইস্ট ভারতের প্রধানমন্ত্রী, স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী, ওরা আসতে হবে না। নর্থ ইস্টার্নে আমাদের যা আছে, ভারতের যা সৈন্য আছে, নিজস্ব যা শক্তি আছে সেনা, এটা দিয়ে আমরা বাংলাদেশকে আধা ঘন্টার মধ্যে আমরা শেষ করে দিতে পারবো। সমস্ত আমরা যখন বয়কট করব, যখন বাংলাদেশ, বাদ ওই যে পশ্চিমবাংলা, মেঘালয়, যে সমস্ত সীমান্তবর্তী রাজ্যগুলি যদি বন্ধ করে দেয়, কোথায় যাবে? কাজে বন্ধুগণ, আজকে আমি অনুরোধ করব, এই রাজ্যের যারা বিভিন্ন দলের আছেন, আপনারাও এগিয়ে আসুন। এই সময়টা শুধু তিপ্রাসাদের জন্য নয়, এই সময়টা শুধু তিপ্রা মথার জন্য নয়, এটা রাজ্যের, ভারতবর্ষের সামগ্রিক সমস্ত জাতি, উপজাতি, জনজাতি, হিন্দু, মুসলিম, তাদেরকে নিয়ে আমরা ঐক্যবদ্ধভাবে আরো শক্তিশালী আন্দোলন করে তাদেরকে আমরা তাড়িয়ে দেওয়ার জন্য আমরা সবাই প্রস্তুত হতে হবে। The protest led to a temporary road blockade near the Circuit House, causing traffic disruptions. However, the West Tripura Police, led by SP Namit Pathak, had deployed a massive security contingent to ensure the situation did not escalate. আচ্ছা স্যার, নিরাপত্তাটা। आज एक organisation protest organise कर रही है, तो उसके लिए हम सारे प्रिकॉशनरी मेजर्स लिए हैं, forces are deployed. Bangladeshi হুঁশিয়ার! হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার! মোহাম্মদ ইউনূস হুঁশিয়ার! হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার! বাংলাদেশি হুঁশিয়ার! হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার! Bangladeshi irano gotito swbainani mani bondo ma khlainai! Choba choli nai! Report by Amit from Agartala, Chini Khorang.